Samoa e, maleifua mai ai i faguga lelei, tatou tapuai i le Atua. Ia alalaga i le Alii le lalolagi uma. Ia outou auauna atu i le Alii ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o le Alii o ia lava le Atua. O ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona. O lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua ia fagaina. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama e faavavau. Le Atua o le lagi ma le lalolagi. Le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava. Le pule aoao, le ua tatau i ai viiga ma faaneeneega uma lava. Ua matou alafai mai i lenei taeao i le malosi faafouina o le faaaliga lea o lou mataisau paia ma lou alofa faamaoni e le mavae mo i matou. Lenei taeao a matou sauni e sulaina lou alofa silisili ese. Matou tatalo muai auina mai lou Agaga Paia, na te tautoaluaina ma aiaina o matou tagata tapuai taitoatasi, ina ia faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, faasilisiliina ai le viiga o lou Suafa e faavavau. Matou tatalo e ala i le Suafa mamalu o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo lenei taeao, ua maua mai lea i le Faiga Fou. Tusi a Paulo i le Ekalesia i Filipi, mataupu e 4. O le a ou faitauina fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leuleuina ai o outou loto atoa ma o outou mafaufau iā Keriso Iesu. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina. Filipi, mataupu e 4. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 6, faafofoga ou te toe faitauina. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. O le manatu autu o le lauga mo lenei taeao e faapea, aua le popole, aua le popole. O le i ai o Paulo i le falepuipui, e le i avea lea ma ala e vaoia ai lana galuega talai e tusa ma le finagalo o le Alii Faaola. E ui lava i le lamatia o lona soifua, peitai sa ia faaaoga ona taimi i le falepuipui i Roma e tusi ai ana tusi faamalosiau, e le gata mo soo o le talalelei, ae faapena foi i Ekalesia uma sa ia faavae ai le ola faatuatua iā Iesu toetu i ana malaga faamisionare. Lea la e aofia ai ma lana tusi lenei ia Filipi. E le gata e faamalosi mo tagata lotu, ae faaalia ai foi ma lona fiafia e ala i le galulue o tagata, aemaise o le meaalofa sa molimoli mai mo ia. E ui lava e le o ni tagata e tumau i le lelei le tamaoaiga, ae faaalia lava lo latou naunau e ala i le soifua tautua ma le soifua foai. I le vaega la o le tusi na faitauina mo lenei taeao, o lo o manino mai ai se feau pito sili ona taua, e ogatotonu i ai le soifua o so o se tagata faatuatua o Filipi. O le a lea feau taua? A lea e manino le fuaiupu o matua ai lenei taeao. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. Silafia lelei e Paulo le tulaga faigata o tagata ua talia Iesu i le faatuatua. E le gata e upu ia, e amusia, e sauaina ma oo lava i le oti, ona o le matamataita o tagata le talitonu e oo lava ia Iutaia. Aemaise ua silafia e le aposetolo le aai lenei o Filipi, sa sauaina i laua ma Timoteo ma tuu i le falepuipui. E ui lava ina toatele i latou o naunau i le manuia, e le mafai lava le faalavelave o tagata e fia ola pea i talitonuga faapaupau, e pei ona faamauina i le tusi a le Galuega a Aposetolo, lona mataupu e 16. O le ala lea o upu tuusao a Paulo ina ia iloa e tagata faatuatua o Filipi le ala e tumau ai ma le loto faamaoni ia Keriso. Fai mai Paulo, aua le popole outou i se mea e tasi. O lona uiga, o a lava faigata e feagai i le savaliga faaletagata faatuatua, pe tiga pe oo i le oti, aua le popole. Ae a? E aua le popole a o lea e vaai atu e uma ai le ola. Ae a tuu i se isi upu, aua le natia se mea. E le faapea ua lilo i le silasila a le Atua, a o le faamanatu a le aposetolo, ia faatino lou tiute e ala i le faaleo ma ole i le Atua e ala i le tatalo. Ae le gata i lea, a oo ina feagai le tagata ma faigata, aua ne i galo ona faafetai pea i le Atua. Ia o faatasi lau tatalo i le Atua mo lana fesoasoani, atoa ai ma lau faafetai. Aua o le mea moni, po o a luitau ma faafitauli i le Ekalesia ma ona tagata, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua. E le gata na te faamanuia mo le tagata e lavatia tiga o le ola tautua i lana Ekalesia, ae na te leoleoina foi lana fanau e ala i le mafaufau ma le loto atoa. O le faamalosi lea a Paulo ma tagata lotu o i Filipi. O le faamoemoe ia faatumauina le maopoopo o le galulue faamaoni, atoa ai ma le faatuatua ia moni ma tumau iā Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia. Samoa ma lau maimoa faafofoga. O le faamalosi a Paulo i le Ekalesia i Filipi, o se feau faamanatu foi lea mai le Atua i lou soifua ma sou ola vaivai. O le mea moni lava, e le iloa le faatuatua pe a le galue. E le iloa foi se Ekalesia pe a leai ni ona faafitauli. A o lea ua faamanatu le aposetolo, e leai lava se isi vai fofo mo tatou faigata. Mafuta e ala i le tatalo, ae aua le popole, o i ina e tupu ai le le mautonu. A ia tatou saili i le Atua ma faailoa mea uma e le mafaia e lo tatou malosi. Ia tatou faatoga foi mo ona manuia sasaa mai, ona tatou maua lea. Tatou ole atu ia faamagalo mai o tatou leaga ma faaletonu, ae aua ne i galo sau faafetai mo ia. Tusa lava po o a faigata o tatou feagai, a ia tatou faapea ane, faafetai, faafetai tele Tama i lou alofa mai. Aua o le mea moni, e ui lava ina faalavelaveina e le fili ala uma o tatou auauna ai i le Atua, ae le mafai ona malo ia mea. E. e oo lava i tagata e taufaifai mai, e le vaoia ai o tatou tofi ma tiute e ala i le tautua ia Iesu i le Ekalesia, leaga o lo tatou valaauina. Ia auauna atu i le Atua ma le faatuatua moni, aua o Ia le manuia sili o tagata, aua o Ia o le manuia sili o tatou tagata i le tino, mafaufau ma le agaga. O a lava mea ua tutupu i nei aso, aua le popole. O lo o soifua le Atua na te leoleo Samoa ma le lalolagi atoa. O Iesu Keriso, sa ia te ia lagona faaletagata o le popole, ae le i solomuli ai. Sa oo ai i le satauro ma le oti, peitai na toe tu manumalo. E le gata ua magalo ai le lalolagi uma, a o le avanoa e aveesea ai lo tatou popole ina ua o tatou mautinoa ua uma ona tapena e Keriso lo tatou manuia i le ola faavavau. Manuia lenei aso Samoa, ona o Iesu. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 180. Thank. o a tatou talosaga. Tatalo le faafetai, faatoesega, ma momoli o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama e faavavau. Le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava. Ua i ai faatasi matou ma lou atunuu i le tapuaiga i lenei taeao. Ua e faaulufale le soifua o ou tagata ma so matou ola vaivai i le manuia ma le filemu mai lau afio i lenei taeao fou. Matou faafetaia lau afio le Atua, auā na le seanoa lou alofa na e tausia ai le soifua ma uumauina ai lo matou ola a o tofafa lou atunuu, a o matou momoe i le pogisa ua mou malie atu. Matou te le penei i lenei taeao. E ui lava foi na i ai nisi o lou atunuu ma ou tagata o alafai mai i faanoanoaga, so o se fita, ae matou te lagona lava le loto faafetai, aua ua mafai ona faatino faatasi lenei tapuaiga, sulaina ai lou alofa ma lou agalelei i lo matou ola. Faafetai tele i le ola ma le malosi faafouina i lenei taeao fou, aua faiga malolo o le pogisa ua mavae atu. Faafetai mo lau Tusi Paia, ua aoaoina i matou i ala e ao ona matou savavali ai, ina ia tini taulau o a matou faamoemoega uma. Faafetai i le mana o lou Agaga Paia, ona matou taitaiala lava lea i so o se tiute ua e valaauina ia i matou. Ae sili lava i le matou faafetai i le Atua e, le taulaga o le faaolataga na saunia e Iesu Keriso, ona matou ala lava lea i le manuia ua uma ona e saunia mo i matou. Ia tumau i lau afio le viiga nei seia oo i le faavavau. Ae paga lea le Alii e, o lou atunuu o se atunuu e tumu le agasala. Ua leai se alofa, ua le atagia ai foliga alofa a lau afio. Ua tele lo matou tusitusilima, ma ua leai se loto maualalo. Ua faasausili o matou manatu, ua vaai maualalo i le isi uso a tagata. Ua matou tatalo, ua i magalo i matou uma i le toto o Iesu Keriso na maligi i luga o le satauro. Tapena mai e lau afio se loto fou mo lou atunuu, ina ia matou taufai lagonaina le taua o le faaolataga na saunia e Iesu Keriso. Le Alii e, silasila alofa maia i le ifoga o lou atunuu i lenei taeao. Se i e alofa ma faamanuia i lou atunuu, mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai o Ekalesia, nuu o aiga seia oo lava i ou tagatanuu. Ia pulea i le tonu ma le sao, ina ia maua le nofo lelei o ou tagata. Talosia lona laueleele, vaomatua ma lona gataifale, agalelei i ona atinae. Ua a foi ni faafitauli o foufou mai, le Alii e, matou tatalo, tau faamamaoina lea. Fanau aoga foi lenei taeao, ia i ai aao agalelei o lau afio. Puipui lo latou ola mai le tele o faalavelave ma faafitauli i lenei vaitau. Faamanuia i totonu o ofisa, kamupani, pisinisi tumaoti ma so o se tiute lava, ia i ai lou agalelei. Tatalo pea ia maua le nofo lelei ma le toafilemu i ou tagata. Matou tatalo mo lenei lalolagi ma ona faafitauli, le sauaina o ou tagata kerisiano, ma ua le utu le toto masao, o faamai pepesi ma mala faalenatura, agalelei lau afio. Lenei aso ma ona lavasiga, malutia pea lo matou ola, lafoai atu i lau afio, e tautai mai lau afio. O ia a matou tatalo, faatasi ma tatalo leoleoa le tagata lava ia, ia faia ai lou finagalo, ae le o matou loto. Ua matou tatalo e ala atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, tumau mai lea i o matou luga ma luga o lou foafoaga atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.